Hiche video hi koi tabang thinlung neo ahilou le thil kichatna ho ave theilou na um khah leu, nana vet lou dingin kahin tem uve. Leiset chunga hi thil ni hi gel angai jin ahi. Aphatna a chu ahile thina hi ipi tabang ahi dem ahilou le, anina a chu ahile ithi jou tengle hoilai hi akijon dem ti hi ahin, thina hi agam le amun dungjuiya miho hin itahsan u hi achom chom ahi jin, tuni nikho a Indonesia a group khat in atahsan dan thu khat chu ihin sei ding u ahi e. Kum masa langa jong chu mi tampi ho ana thi, athi jing jin, hinlah amaho chu hoilang ajot uva ipi ji ham ti chu hou dungjuiya tahsanna chu ajat jat umin, hiche a chu tuni nikho a hi leiset ningkoi kah Indonesia Tana Toraja kiti kho a thi hi iti aman jiu vem ti thusim chu isei ding u ahi. Hilai mun hi Land of the Dead tia jong akihe in ahi. Hilai mun a hi thina hi iti aman jiu ham veu hite. Tunia kho a hilai mun hi Tongkonan akiti tan, a in u hi ivet jongle ahoi thei lheh jengin, hilai mun a hi mi 200 tabang um ding chu ginchat umin, chutengle gancha ho jong hilai hin sacrifice abol jiuvin ahi. Hilai mun a hi Torajan kiti thi ho maicham ahilouleh kinchaina tabang chu asep jiu ahi. Hiche tabang kin ho a hi amaho in achal ho jong hi akoi uvin, ipi a aman u ham vang chu ola ihin het ding u ahi. Hichepa hi kadongin, ipi dinga hitabang thil ho hi abol jiu ham tia kasei in ahile, amaho hi athi u tengle atahsa u hi hinkho kit tengle lampi achena a hi hiche hin lhagao vin akithopi thei dinga kabol jiu ahi tin aseiyin ahi. Loipa hi ama hi laiya kona hung seilen mi khat chu ahin, hiche funeral manna dinga hi ipi ipi nakatdoh jiu ham tin aseiyin ahile, achal ho ahilouleh loi ho ti jong ikhat akatdoh jiuvin, hiche loi chu ahile tui loi itiu ho chu ahin ahi. Hiche katdohna abolna lou ajeh chu ahile, hiche puja hi alhun theina dinga, hiche puja atahsa u, mithi ho tahsa alhun theina dinga abol jiu ahi tin asei e. Hiche amaho culture hi veleu chun gancha katdoh mithi ho dinga abol u hi acommon lheh jengin ahi. Gancha, buffalo ahilouleh loi ho tamdan jong chu hilai mun hin kive, akimu thei in, aki ho ve jing leu chun aki ho jong hi anasa lheh jengin, tam jong atam lheh jengin ahi. Amaho hi thina hinkho hi itobang ham tia aman dan u hi ajat chom jeh a hi leiset chunga hi aminthang loi pen khat a jong aumin ahi. Hilai muna hi albino loi kiti khat jong aumin, hiche leiset chunga umlou tam tia kagel, hilai muna hi umin, amun atahsa jong hi akangset jengin, mithi ho gamelchihna dinga amahon hilai hi ahet uva atha jiu ahi. Amahon inkoteu insung mi ho athi tengle atahsa ho hi mun choma athotdoh jiuvin ahi. Mun choma athotdoh jiuvin, hitichun aumpi jiuvin, hiche mun choma, athi mongmong tai tia vuidohna ding, nikho man theina dinga chu amahon sum le pai ho hi, sum a, kin abol jiuvin, hiche kin bolna dinga chu sum 30,000 angai jin, hiche chu ineilou le hinkho kitna thotna dinga chu isopi ho chu kisol thei jilou ahin, hinkho kitna jeh a chu sum amasa a chu nei masat chu angai jin ahi. Hilai mun hi tua hi loi kijohna bazar chu veu hite, hiche amahon loi chu hiche nikho a, thina nikho a man ding gunsetna loi ho hi asem uvin veleu chun, amun a hi loi ho jong atam lheh jengin ahi. Amahon, hiche lai hi achal kidelsahna jong aumin, agamsung uva hi amahon achal kidel ding kon tengle atuntun hi ajutpeh jiuve. Amaho tahsan khat chu hiche ti hi jutpeh le asunga oxygen alut hi hoi jep ma, chutengle achal jong hi hat jep inte, kidel teng le tia agel u chu ahin. Loi ho jong hi, hiche ho jong hi mi thina kina kimanna dinga avah u ngen ahin, amasang lang amai hi veleu chun akangset jengin, loi amai langa akan chu amahon atahsan u chu ahile, mi thi jou teng le hinkho aban kit a achena dinga hi, hiche amahon amai uva umpa, akang langpa chun torch light banga panga muthim lah a ajot teng leu, hiche amai chun achena diu ho chu asalvah ding tia agel uva, hiche ho chu atahsan lheh jeng uvin, hiche loi ho jong hi phatecha avah uvin, ahen uvin, amul ho geiya hi achepi uvin, khut geiya hi, khut a angailut u dan, lungset u dan hi, amanlut dan hi khut ho geiya jong amahon an apethu jiuvin ahi. Amaho hilai hi vele chun Rudolph kiti ana kuisan ho jong umin, jong nuijat min hi vang, amaho dinga hiche tabanga amai lang kang hilou le loiya atahsa akang ja ho hi athupi lheh jengin ahi. Hilai muna hi loi kijohna keuseh hilouva, thil dang dang jong mu thei ahi, asunga tua hi mi athi gaveu hite, amaho hin ama hi adammo ahi bouve ti ase, tia agel uva akoi u hin, hinlah mithi chu ti hi akoi jiu ahi. Amani hi jicha hi hon ahi. Amaho Tana Toraja te tribe ho tahsan dungjuiya amani hi ahing nalai hi hon ahi. Ajinu le ajipa thi hon ta ahivang atahsa hon hi ti hi akoi khom u ahi. Khat hi ajinu, khat hi ajipa. Ajipa hi athina hi hapta khat ham bou hi nalai jeh a hi, alhagao hi insunga hi um nalai ding hi tin agel uvin ahi. Ajinu vang hi kum 5 masanga ana thi ahitai. Hiche kum 5 masanga thi vanga hi atahsa hilai hi akoi nalai uvin. Ajipa hi hapta 3 ahin. Amahon atua kihoulimpina asei dungjuiya amahon hapta 2 jou teng le sum chu kakikhol lhing diu. Amani hi thotdohna, hinkho kitna thotdoh ding lampi chu kangaitopi lai tau ahi tin loi teni hin aga sei hon e. Hiti hi mi sum neilou jeh a kum 10 ham, kum 20 lang ham tahsa akikoi, insunga akikoi den u jong mi tampi aume tin loipa teni chun asei kit hon e. Tua hi thina nikho hi iti mat u ham ti chu gave u hite. Akho min hi ahile Sa'dan kho akitin. Amaho loi jong hi kina jao dinga hung kigo mipi ho chu hiuva ahi. Namakamu? Angela. Athi ho hilai a kona ahin pu ding uva. Athi ho achaini amanpeh ni nikho chu hi adan hi lai hi. Lai hi hathina athing jiuvin. Mi tampi guest ho hilou le insung mite ho jong chu ahung jiuvin atahsa chung uva chu ikhat thil gift ho po adalhahpeh jiuvin ahi. The deceased is gonna be brought out of the house. Traditional style a aman jiu hin thil natoh le tham ho jong atam lheh jengin ahi. Guests are going to arrive, and the family's gonna bring them gifts. All of these little cabaña-style things are only built for this particular funeral. They'll get taken down after. Almost all temporary. The giant canoe houses are always here. It's a traditional village, but a lot of work, a ton of work, has been done today. That's about all I know. This is my first one. I only know a little bit more than you guys. I've talked to my guide a little bit. I don't know what to expect, but what I do know is this. Today is gonna be a day I remember for the rest of my life. I'm gonna see things that shock me. I'm gonna see things that are gonna make me Tua hi vohcha chu ahung peng kit tan, funeral nikho chu aman pan vot u ahitai. Hiti chun vohcha chu akatdoh uvin, abong bongin atan uvin, hiche hi athi ho jong anehsah jiuvin, ahing hon jong kina dinga hung ho jong chun ane jiuvin ahi. Tuni nikho hi amaho hi ahakah lheh jeng tauve, ajeh chu adammo a akoi ho chu tuni athi nikho a aman vot uva, hinkho ban kitna dinga athotdoh niu nikho hijeh chun akom vel a ho jong chu ahakah lheh jeng uve. Hilai a numei ponvom a kichuna hin kipunu hi widow ahi, ajipa thi numei. Hinla amaho dinga hi achaina ni leiset chunga ahinkho man niu chu ahi kit ni. Amaho tahsan dan a chu hilai hi ahetlut teng leu chun vohcha le achal kithat ho lhagao chun aban kit na chena dinga ama, aban leiset hinkho aban kit na chena dinga chu, hinkho kit na chena dinga chu loi ho hi gari hilou le kangtalai ahiuvin, hijeh a chu amani hin ana nga ding hitai tin agel uve. Hilai hi gave le chun eiho dah toh kilou thimin traditional jong kibang jep ding ham tin kagel e. Tu chu tua hi loi akatdoh vut pet u chu ahung kimu tan, loi hi ti hi avei lih tho jiuvin, themkhat na chu igel le chun pohnat um thouvin, gancha dinga chu igel le ahah lheh thouvin ti akeng vei boh uva, hiti atha tho hi. Hinla amaho traditional apu apa khang a pat a ana jui u dan khat chu hijeh a chu ima kisei thei pon, amahon iti gel diu ham vang chu akihe tapoi. Athi jou teng le hiche atah, buffalo hilou le loi ho jong atahsa ho hi amahon ana kit jiuve. Tua loi akithana, akisatna ho hi blur a hin kikoi hi, ajeh chu iti tabanga blur a hin kikoi lou le YouTube guideline dungjuiya nasatah a boina soh thei lou le account gei ho copyright ima kiban hong thei a, akidelsahna ho chu blur hin kibol ahi. Numeinu jong chu hinkho kitna dinga chun athot tauvin, hiche loi chun hinkho kitna dinga chu lampi chu, lampi a chu apui phei ding hitai ti chu atahsan u ahi. Hiti chu amahon athina nikho chu amang uvin, ni li langpi chu ti chu ahin mang jiuvin. Hiche ni jou teng le chun atahsa chu kol pang khat na chun aga koi jiuvin ahi, apu pa ho toh chun akoi khom jiuvin ahi. Hiche kol hi RIIA tia jong asei jiuvin, hiche hi mo kol hilouva, ati ho, apu, ama apu khang gei ho a kona atahsa lou le athilong ho chu hilai muna hin akikoi jin ahi. Amaho lhanmol kivui dan hilou le akikoi nau jong hi ajat chom chom in um in ahi. Hilai hi veleu chun gukang ngen, gukang ngen ahi, hiche kokhuh sung hi. Tijat jat jong um lheh jengin ahi. Hiche lim kisem ho hi apu pa khang a kona ana thi ho melchih jingna khat chu ahi e. Vet le chun vet nom jong chu aum lheh jengin ahi. Hichea laiya duli tabanga thil kisem ho jong hi, amasa a ana thisa ho tahsa a kona kiladoh a, ana thisa ho agu uva kona chu amel u, alim u hi kisem ahi e. Mi tampi dinga chu gelhah mai thei ahi.